I bam, evo nas u novoj epizodi podcasta. Večeras je s nama, kao što smo i rekli, velika zvijezda OnlyFansa, koju ste, vjerujem, gledali više puta, a i masturbirali na nju. S nama je Ena Friedrich. Enica, dobro večer i dobrodošla. Hvala što si me pozvao. Pa ajmo, uvijek krećemo s našim gostima, soft, pa nećemo ni tebe zaobići. Za početak ćemo lagano, pa da nam kažeš ko je u biti Ena van društvenih mreža i van tog OnlyFansa. Pa evo, za početak, moje pravo ime je Ena Kiš. Imam za mjesec dana ću imati 39 godina. Zapravo sam iz Primoštena, ali već 10 godina živim u Zagrebu. Magistar sam znanosti, povijesti, umjetnosti. Vidiš? U biti ne znam da li me većina ljudi zna po Playboyu ili po OnlyFansu. Pa ja vjerujem i Playboy i OnlyFans. Da, mada je to bilo 2012. Davno. Davno. Ali sigurno vjerujem da niko ne zna da si magistar. To su sigurno zaobišli. Moguće. To su zaobišli. Da. Pa dobro, kak je onda, ajmo reći, izgledao tvoj neki ulazak u taj OnlyFans svijet, početci? Kad ti je pala prva ideja da bi mogla to krenuti? Kak je to sve izgledalo? Nije mi pala ideja. Ja sam ovako poprilično, ne volim neke promjene. Ako tipa radim na Facebooku i na Instagramu, ne osjećam potrebu da trebam imati još neku mrežu. Ne volim te neke tehnologije, istraživanja novih aplikacija. Tako da kada su mi pristupili u biti ti regruteri koji su radili za OnlyFans kad je tek počimao i molili me da razmislim da bude jedan od njihovih modela, ja sam ih poprilično odbijala mjesecima, zato što nije mi palo uopće na pamet da bi moglo biti isplativo, zato što sam već tada izašla u Playboyu. Ako je netko htio vidjeti kako izgledam gola, mogao otići na internet i vidjeti fotografije koje su javno bile u hrvatskom Playboyu dostupne svima za besplatno. A ovo su mi odmah napomenuli, da mogu naplaćivati takav sadržaj. Prvo, tu sam se onako nečkala oko toga, i drugo, stvarno nisam imala necenzurirane fotografije, jer sam, uvjete rada na Fejsu, Instagramu, ne smiješ takav sadržaj. Tako da ga stvarno nisam ni radila, niti sam ga imala gdje objavljivati. Da. Par mjeseci kasnije ipak sam rekla, ajde idem probati. Nisam uopće vjerovala da će itko se pretplatiti, ali eto, malo po malo baš se dosta ljudi skupilo. Da, dosta. I puno, da. A reci mi, jesi imala u početcima taj neki strah od toga da će biti predrasuda i svega oko toga šta si u OnlyFans svijetu, ili si znala da je to? Ne, jedno baš onako jasno ne. Zato što sam objavljivala prvih možda godinu i po, čak prve možda 2 godine, isključivo sadržaj erotika, soft, samo topless. Tako da, nisam se nikad makla dalje u nikakav porn, a kamoli hardcore porn, što otprilike sada radim. Tako da sam znala da ta moja publika zna što očekivati od mene i što ne očekivati. Da. Velika razlika je meni, sadržaj erotika poput Playboya i ovo što sada radim. Meni je tu velika razlika, ali eto, ljudima je to sve pornografija. Ma, to je sve, da. Pa jasno. A kak izgleda u biti taj tvoj OnlyFans iz svijeta tebe kao kreatorice? Kako to izgleda? Je to komplicirano? Pa samo snimanje, sve to dok se pripremaš i tako. Je to dosta komplicirano za scene i tako, ili je to jednostavno? Na početku je bilo kompliciranije, zato što sam ne samo stvarala sadržaj, nego sam se morala učiti toj aplikaciji koja je bila tek u začetku, i svakim novim updateom oni su dodavali neki drugi element. Na primjer, privatne poruke, pa sad što se može sa tim, pa kako tu naplatiti, pa sve moraš istraživati. Pa je bilo isto problema što se tiče formata samog videa, fotografije, veličine. Da. Uglavnom, ti početci su bili malo, dugo su trajali da se uopće uploada video. 3-4 sata pa da, uploadaš internet video. je bio slabiji, da, vjerujem. Da, i to. Ali evo sad nekako imam tu svoju šablonu, znam točno
noć prije, pripremim si točno šta ću obući, znam određenu i lokaciju, poze, znam koliko treba materijala, objavim i znam što ljudi traže jer čitam komentare i poruke. Da. Znači, kak bi opisala jedan svoj radni dan na OnlyFansu? Koliko je zahtjevan i koliko ti, ne znam, priprema traje za snimanje ili ti već znaš baš unaprijed točno šta ćeš snimiti pa ti je puno lakše ili baš imaš Pa naravno lakše mi je kad sve isplaniram u glavi i otprilike kad ću snimati, međutim ja sam cijeli dan i na video pozivima. Tako da ne mogu reći, ja se šminkam otprilike sat vremena, ali ako sam ja na video pozivima, to šminkanje može trajati 5 sati, 7 sati jer me konstantno se prekida i konstantno odgovaram na poruke. Tako da to traje, ali jednom kad sam gotova i kad odem se pofotkati, otprilike za jedan kompletić koji snimam, ajmo reći 5 fotografija za Instagram, pa onda 5 fotografija za OnlyFans. Smijem govoriti, znači 5 je pristojnih, obučenih potpuno za Instagram, 5 je golišavih, onda kratki reel, kratki za zid na OnlyFans i dugi video za OnlyFans za prodaju. Dakle, to traje. To traje, ima posla, da, nije tako jednostavno. A reci mi, jesi u tome sama ili imaš nekog asistenta, pomagača ili kako? Nemam nikakvog asistenta, pomagača, tu i tamo snimam videa sa mužem i on me fotka, ali većinu biti toga, znači sve što se tiče mog izgleda, frizure, šminke, oblačenja, na nikakvih stilista, frizura. Znači sve sama, ne sve ideš sama radim, ali znači što se tiče fotkanja i snimanja, tu mi on jako puno pomogne. Pa je, to je sigurno veliko. Mislim, puno znači. Da, kako ne. A reci mi, otkud pronalaziš konstantnu inspiraciju za nove? Za nova videa? Za nova videa, slike, kombinacije koje oblačiš i to. Ja se živim u tom nekom svom svijetu, praktički nemam nikakvog dodira sa stvarnim fizičkim svijetom. Ne izlazim vani, ne idem po kama, ne šetam se, ne znam šta je u izlozima i u biti se oblačim na svojim snimanjima onako kako mislim da će izlati fora na fotografiji. Znači to je već nešto kričavo ili je zanimljiv materijal ili je sjajno nešto kuš. To u stvarnom svijetu vjerojatno bi izgledalo Isuse što izgleda kao klaun. Da. Kužiš, sve je predviđeno samo snimanjima. A da, ne možeš drugačije, mislim. Da. A reci mi, spomenula si jednom da voliš i čitati, jel? Pa mi reci onda koje te knjige najviše inspiriraju? Ja obožavam čitanje, samo što muka je dok te non stop prekidaju s porukama i video pozivama. Da, mira. Pročitaš rečenicu i poruka, opet. Ne znam, ti obožavam Kosinskog, Bukovskog, Elebeka. Ti si ipak magistra, to sigurno ovi naši gledatelji nemaju pojma, jel? Oni misle Dobre, evo Nietzschea volim, za Nietzschea su vjerojatno svi čuli, filozof, pisat. Neću se miješati, ali vjerujem da jesu. Friedrich Nietzsche, zbog njega sam i uzela to rezime. Da. Sam bila luda za njim. Da. Pa dobro, a reci mi, jel planiraš svoj sadržaj koji ćeš snimiti unaprijed ili radiš baš na dan kad snimaš spontano, ti padne nešto na pamet ili kak ti već ti tvoji fanovi ili gledatelji, kako bih već nazvao? Naruče, da. Imam konkretno naručen sadržaj tipa fotografije i videa, tu opciju, i onda u danu tipa, ajmo reći, 5 takvih naručenih videa, samo solo snimam naručena videa, bi sve ostalo bilo pretjerano, previše zahtjevno, i fotografije isto. Znači to sama radim, to odradim, a ove kao prave, kako ih ja zovem, kad sam full sređena i to već smislim u glavi točno šta treba, jer ako sam snimila prije 1 dana video u kojem je nešto, onda sljedeće snimanje pazim da nije identično doslovno, nego da je malo drugačije. Nešto. Dobro, da. Ne želim previše, ne želim da gledateljima bude neugodno. A čekaj, kakve sadržaje u biti najviše ti snimaš, koje baš ti voliš i kakve sadržaje najviše voli tvoja publika?
I moja publika bi najradije orgije, redaljke, Pa, klasika, da, ali dobro. obavezno sa barem 5 crnaca. Da, jasno. Šta je još ono, gang bang, tako sve šta traže. Da, pa dobro, to je ništa čudno. A ti koje voliš sadržaje? Pa meni je super na početku kad su me svi živi tražili kad može video solo, samo da govori njihovo ime i da sam bez šminke u nekoj širokoj majici boksa. To mi je bilo super, ta faza. To rijetko traže više. Sad je ono... Pa dobro, ništa čudno. Mislim, traže oni svašta, ali ja to ne radim. Sad ne znam da li želiš da uopće to pred ljudima govorim. Pa čekaj, to ćemo možda za kraj ovoga, ali reci mi, tvoji ovi VIP članovi, jel imaju oni neke posebne pogodnosti kod tebe, ono što se tiče to gledaju, jel imaju više dodira s tobom ili imaš određeno ono, do kud smiju, šta tražiti, određeno, kako? ako su kreteni idu na blok, ako su normalni i ako ih trpim, mislim ako su tu godinama, Pristani. dovoljno im je, kužiš, dobar tretman, da zamisli. Pa mislim, ja Pa možeš jasno, zamisliti šta sasvim ne mogu. Ne mogu, znači, čovjek naruči 5 normalnih videa, onda samo krene, ono. A mogla bi ovo... Evo, sad sam te snimala prije neki tjedan dana, pao je snijeg prvi bija u Zagrebu i išli smo na Sljeme fotkati se. Čovjek je htio da se valjam gola u snijegu, da mu to snim. Jer zašto da možda dobijem upalu pluća ako je mogu zasigurno dobiti, kužiš? Da, to su baš. A reci mi koje su biti, kad sam već kod toga... I da, on je, sorry, šta prekida, on je dugo kod mene, ali nije imao poseban tretman, nisam se gola valjala u snijegu. A koje su biti najčešće želje tvojih pretplatnika ili najčudnije? Eto, ajde. Ušućeš me za jezik, moram reći. Traže kakanje. Znači, ne u smislu seksualnom, da ja sad tu se nešto diram pa se pokakam, nego samo da snimim kako kakam. Da, to stalno traže. I ja to ne radim. Molim vas, nemojte me da ti to snimam. Znači, ne radim to. Okay. A dobro, ništa ne čudim, pazi. Svijet je danas jedno lijepo mjesto, tako da to nije niš čudno. Mene samo zanima, ali misliš da oni masturbiraju dok to gledaju ili oni to... Pa znaš šta ima, ja vjerujem da sigurno ima neki koji masturbiraju na to. Koji bi masturbirali na to da ti kakaš i da te gledaju. Jer oni nitko od njih nije tražio tipa se ja igram sa tim da, nego samo taj cheat, da. Da, vjerujem da masturbiraju, ne bi se niš čudio danas je kod sve otišlo u tom lijepom smjeru, tako da to ne bi bilo niš čudno. A kad ti povlačiš granice, kad su granice koje ne smiju prijeći, što se tiče, ne znam, novaca, što bi napravila nešto da bi prešla pre granice, a što ne bi? Tipa evo za to kakanje ili tak neki, ako plate, ne znam, baš da ne kažem sad neku divlju cifru, i dalje to ne bi radila ili bi za neku sad ti najiskrenije kažem, imala sam lika koji je htio da prebaci noge ovako i da sama sebi, dok imam proljev, kakam usta i povraćam. I slao mi je videa i fotografije kako to ta neka žena koja je poznata po tome na internetu radi kao referenca, svačaš da hoće točno to i nudi neke bolesne cifre. Mislim, nisam uopće htjela gledati, čitat Isuse Bože, ne postoje ti novci, ali stvarno mogu reći ne postoje. Da li bi snimila ovako da sam full sređena, da imam profesionalnog snimatelja i da to izgleda naš neki Hollywood glamour i onda da ja dođem i pokakam se damski, za nemam pojma bubnuti ću neke bolesne, ali ne tipa 5.000 eura, nego pričam stvarno o bolesnoj cifri, da se kupim neki lijepi novi auto. Zašto ne? Pa to... tako nešto bi, i kako da kažem, tome ne bi bilo sram uopće da, kako da kažem, da se proda 50 puta, a ne jedan. Da, pa kužim. Ali da bi sad snimila ja ovako s mobitelom, ja na WC-u pa malo prduckam, znači nema tih para, ne želim se ljudima zgaditi, želim da im budem seksi čovječe. Pa da, ne razumijem zašto žele drkat na nešto što je tako odredno. To je baš pitanje za $1 milion. Cenzurirati sada. Da. Rekla sam da riječ. Ne, dobro je. To je baš pitanje za $1 milion. Ali kad smo već kod toga, kako biti ti i održavaš svoje mentalno zdravlje kad imaš takve lijepe ponude
I kako održavaš svoju motivaciju s obzirom da moraš biti stalno prisutna, jel, pred kamerama svaki dan i to? Jer mentalno Ovo što zdravlje... sam ti sad rekla, uopće nije niti približilo se koliko je teško ponavljati se. No. Znači, kad ti 500 puta, ja sam 17 ili 18 godina već na društvenim mrežama, kad se ti 500 puta svaki dan ponoviš, ne radim nalaženja. Aha, ali plati, ne radim nalaženja. I onda istom liku se 5 puta ponoviš i onda sljedeća minutu, sljedećih za 3 minuta, za 7 minuta opet netko sa istim. Ne radim da. I ono ne odustaje, baš super. Da. Ja se nekad iskreno sama sebi divim. Pa Boga mi da. Ne znam kaj bi ti rekao, osim svaka čast, da. Ja nema šanse da bi to mogla. Nekad po noći gledam u plafon, malo križi, tako, ali... A što se tiče mentalnog zdravlja, to? Pa mislim, već je uvijek si okej ili... anksioznost i socijalno... to. Da, pa ne mogu baš reći da sam okej, ali... Pa dobro, ali to... ima... Da. Je, to se slažemo ovoga. Reci mi, jer osjećaš nekakav pritisak da stalno budeš, kako bi rekao, kreativna i drugačija od drugih? Ili nemaš nikakvog pritiska, uvijek imaš svoju šablonicu kak radiš i baš te briga? Ne osjećam pritisak zato što sam kod njih primijetila, kod svojih pratitelja, da oni baš žele da uvijek budem identična. Znači, otprilike ista frizura, ista boja kose, ista dužina. Znači, oni meni znaju prigovarati kako promijenim šminku. Evo, sam promijenila obrve. Znači, srača mi za to. Gužiš, meni je to čudno, na primjer. Kako ti ne dosadi, 5 godina potpuno istu žensku glavu. Znači, ja bi nekad... Dobro, lijepa jesi, ne mre dosaditi, kužiš. Mislim, to mogu i negdje shvatiti, jer moraš biti za to, kužiš. Ti si baš fina, kako bi ti rekao, pristojna i lijepa si. Lijepa si ko žena i onda nema potrebe da sad ti nešto izmišljaš, kužiš, da se ne znam kako oblačiš i vjerujem da ih ima da im je uvijek okej, da si uvijek ista. Ja bi gledala sa svoje strane. Ja sam odradila nekoliko 1000 snimanja, ja bi volila malo promijeniti si glavu, barem frizuru. Mislim, da, i oni bi za to podivljali. Znači ja stavim otkazali im pretplatu. A reci, otkud imaš najviše gledatelja i tih pretplatnika? Jel to je iz Hrvatska, jel? Izvana slabo ili... Imam izvana dosta Indijaca, kako sam i tamo znala raditi, prije doduše 5-6 godina, ali ostalo ih je i imam naravno Amerikanaca. Ima i Amerikanaca. Dosta i naših, ali koji su vani. Da, brodovima, Njemačka, Austrija. Da, ali znači, kažeš, u principu su naši najveći. Da, a jel surađuješ s nekim drugim OnlyFans kreatorima, curama i kako to izgleda? Naravno, pa potrudim se, ajmo reći, 4 ili 5 suradnje minimalno godišnje. Da. I to ne mislim tipa samo sa jednom curom, nego kad se nađemo da u biti bude 4-5, kako da kažem, snimanja sa više cura. I onda napravimo nekoliko različitih videa. Jel to najavite unaprijed ili to ide spontano isto, tako da nemaju pojma ovi ne najavljujemo iz razloga što cure su nepredvidljive. Znaju se jednostavno ne pojaviti na snimanju. A, vidiš, da. To ne bi nikad... Mi se baš ne da objašnjavati ljudima šta je, a zašto, a rekla si, a obećala si. Kad se desi se. Baš i jako puno cura, pa mislim nisu profesionalne. Nije okej. Ne samo sa strane posla, ne ukradeš nekome vrijeme. Da, to je najgore. To je najgore. Pogotovo ako se dogovorite pa da se ne pojavi, to je katastrofa. To je katastrofa jer ti se prilagodiš svemu tome i onda na kraju ona ne dođe, onda je to Da. Ali mislim opet, da, mislim jesi radila kad s nekim stranim curama ili uglavnom s našima? Pod stranima mogu reći samo sa, ja mislim jedna da je cura bila iz Bosne, 3 su bile, ja mislim, iz Srbije. Znači sve iz regije, ovak neke... Hrvatice, da. Nisu ti se ni javljale neke ovak možda... Javljale su se, međutim, točno smo sad pričali. Da, ne možeš. Doći ću sutra, preksutra, i... Da, i nikad ne dođe. Ne znam šta bi ti rekao, da. Dobro, to je za nas isto ništa čudno. A reci mi na tom OnlyFansu, koja je razlika u biti između muških i ženskih kreatora? Da li su žene na OnlyFansu
puno više plaćenije od muških ili to nije istina? Pričaš o našem području. A možemo i o našem, možemo i o općenito. Ja ne znam niti jednog muškarca koji je baš onako poznat. Pa zapravo ne znam ni ja. Sad iskreno kad bi gledao nema ni jedno. A u Americi Nemaju su neku ideju poznati. dobru. A u Americi ima. U Ja. Americi ih ima. Misliš da je cenjeniji muški na Da. tom OnlyFans? Da, jer većinom ti budu gej i oba dva budu onako, kao da kažem, mačo muškarci. Da, fitness da. treneri, Da. jako istetovirani, nabildani, ono, znaš, ono, Kužim, zgodno kužim, muško. kužim. I onda vjerujem da privlači i mušku i žensku publiku. Da, vidiš, ja sam imao, na primjer, jednu dobru ideju za OnlyFans, ali nisam nikad to radio, ali mi je bilo previše posla. Ja sam mislio slikat sa svojim pimpekom, znači staviti platno i udarat, mislim normalno da nemaš ti ništa slikat. Ali ono, vjerujem da ima sigurno nekih koji bi tražili sam da slikam, ja sam mislio udarat po tom, jer to niko nema. Gledao sam, nisam našao takvog kreatora, ali sam odustao to. Previše mi je to bilo, a i ne, nije mi se dalo. Mislim da bi me previše gej publika napala. A to mi nije ono sad... A ne znam, da, tako da onda nisam to nikad realizirao, ali ne znači da neću. Nikad ne znaš. Možemo kakvu suradnju. Ne znam kako da mi pomogneš. Ne znam kako da mi pomogneš u tom, ali ako smislim nešto da pače, zvaću te sigurno. Ali to još neću sad još. Ima vremena. A reci mi, kako izgleda tvoj odnos s publikom? Tipa ono, poruke, komunikacija, povratne informacije i ono, kako komuniciraš s njima? Jesu komplicirani ili imaš, kako ti kažeš, baš ono striktno koji svaki dan znaju šta hoće ili neki šalju, jel bi to... Kako kad? Kako kad? Kako kad i ajme meni, ako je subota, petak ili subota i jave se u 4 ujutro, vjerojatno su ušlagirani i ta komunikacija Pretpostavljam da je grozno odvratno. izgleda. Da, mislim, ne u smislu ono da oni mene vrijeđaju ili nešto, nego Ma da, ne razumijem. zna ni Ne zna ni- natipkati da. poruku, ono, tip felera, ne znam šta hoće, on ne zna šta hoće. Tako, mislim, Da, to ima ne. svega. Nekad se isti ljudi jave potpuno normalni, a za 2 dana se jave ono, ne znaš je li ista osoba. Da, ili ista osoba ili je tad bio... A da, to nije isto ništa. Baš ima svega. Hvala Bogu ima i normalnih koji razume da ih je puno dnevno i da sam preopterećena sa količinom poruka i onda skrate priču. Jave se kad znaju šta hoće. A ima ljudi koji se jave i kao oni bi htjeli da ja njima dam neku motivaciju. Šta bi oni sad htjeli? Znaš ono, aj samo napiši šta hoćeš kad Da. razmisliš. Ali čekaj da te pitam, kad su tak, na primjer, kažeš subotom, vjerojatno i pijani se javljaju i svakakvi, jer tad nude neke... neke... sam rekla više nikad neću raditi. Aha, ja. Znači to je ovo što si pitao za psihičko zdravlje. Aha, to Na je... Martinje više neću nikad raditi. A da, Svake godine to kažem. Vjeruj, i opet napraviš, jel? Da. A kad su pijani, jel se zna desiti da nude neke ono bijesne novce ili to neće? Ma stalno oni svašta nude. Da, znači nije ono razlika kad su trijezni i pijani. Meni ti nema Jel? nikakve koristi od toga da li on nudi puno novaca. Ako ima neke divlje želje, jel? Ne, da, u tom smislu, ali ako je, na primjer, sad moj novi video 30 eura, ne mora on meni platiti 50, taj video je 30, ono, samo plati 30. Ako platiš 50, ok, poslaću ti fotke još uz to. Da. Svacaš? A ono, ako pošalje, ne znam, 500 eura od jedan put, ok, napiši mi koliko videa hoćeš, jer me svacaš. Da. Nije sad ono, aha, super, to mi je tip i on neće ništa za uzvrat dobiti. Tako da mi to ne igra nikakvu. Pa da, kužim, ti imaš svoje cijene i to je to, fiksne i nije bitno sve. I uvijek je sve nekako fair. Ne želim da se netko osjeća prevareno. Kao onda misliš da ono, kak bi rekao, za našu regiju imaš ono pristojne cijene, jel? Po tom gledaš ili... Gledam po tome da radim nešto što većina ljudi ne želi raditi. I vjerujem da ljudi koji kupuju shvaćaju da je to svojevrstan luksuz, isto kao cigarete, isto kao, ne znam, kavu u kafiću, ako nemaš novaca, nećeš kupovati pornić, upaliti ćeš na internetu besplatan neki. Da. Ne gledam to kao na... Sad bi sirotinja nekakva trebala meni plati za video umjesto da sebi
plati stanarinu ili ne znam, kredit, mislim, to mi nema Da, smisla. ali vjerojatno ima i to koji bi prije platili, znaš. Pa ja se nadam da nema. Isto kao što su pričali za neke cure kao plastične operacije, to je luksuz, to ne sam da je luksuz, tipa nove cipele, to je veliki luksuz. Veliki je luksuz. Da, prvo Pogotovo, plaćaš režije i sve to, pa onda... Pa kužim, da. Samo nažalost mislim da to ne kuže svi. Ali dobro, njihov problem. Htio sam te pitati, jel te prepoznaju ljudi na ulici? Rekla si da nisi baš socijalni tip, ali kad izađeš tipa negdje sigurno moraš ići negdje u shopping, nešto, ne možeš biti cijeli dan doma. Jel te nekad znaju prepoznat ovak kad si bez šminke? Joj, hvala Bogu, ne. Nisu navikli, jel? Ne bi voljela takve fotografije po internetu. Zašto? Bez šminke si isto lijepa, šta mislim, glupost. To sam ti misliš, ali bez šminke si ti lijepa. Neki lik mi je napisao na javno, vidio me bez šminke, da izgledam kao tinejdžerski dečkić, nerazvijena. Pa to ko kak meni kažu da sam tranđa, vidiš. Znači, ko bi pretpostavio i rekao da se ja tranđa, mislim, da su bilo kaj rekli, ali tranđa. Da, pa no, uopće. Ali dobro, da. A jesi imala kakvih neugodnih ili zabavnih iskustva sa tim fanovima? Uživo ili na internetu? Dok imaš te svoje seanse? Pa mislim, meni je, kao da kažu, većina vremena mi je sve zabavno, sve to lijepo ide. Ja bi davno odustala da mi je to problem, moj posao i to. Ali, kažem, nekako mi je najdraže kad vidim taj feedback, njihov povratnu informaciju, kad vidim da se moj trud cijeni. I kad primijete da čitam i stvarno, znači kao da kažem, kad cijene zato što vide da sam pročitala točno specifično nešto da netko hoće, a nije čak niti platio, tipa na Instagramu, i onda to snimim i objavim. Ta povratna informacija meni puno znači. Znači ima tih dobrih, baš ne znam, tih tvojih pretplatnika koji su redovni, pristojni i uvijek fini. 99%. Znači ja uopće nisam navikla, ne znam da li ti je poznat Instagram od Karleuše, Jelena Karleuša. Je. Nju sam baš planirao u nekoj budućnosti dovesti. Jesi vidio kad njezine komentare? Nisam to gledao, toliko duboko nisam išao. Imam osjećaj da ljudi nju prate samo da bi je vrijeđali, ponižavali. Otprilike koji nas za sad, jel? Mene niko ne hvali, nije me niko pohvalio i rekao, ne znam, mišića si, niko. Rekli su svi peder, tranđa. Da, ja nisam navikla, eto. Mislim, tu i tamo uvijek ima nekog, stvarno ima, ali nije 90% mi takvih komentara. Naravno ga govore, ružna si, u šta to ličiš, fuj. Ima tih nekih baš koji su neugodni, jel? 17-18 godina radim na internetu, meni je to sve Znači s njima uopće ne želiš. Da. A jasno je to, da. Sad, kak na primjer tvoji prijatelji, obitelj i tvoja neka najbliža okolina gledaju na to što ti radiš? Na OnlyFans? Da. Znači, ja kako sam se slikala već davno prije za Playboy i rekla sam ti da neki ljudi misle da je erotika i pornografija ista stvar, pa cijela moja obitelj i prijatelji su u toj skupini. Znači, to je njima potpuno isto. Znači, oni su isto tako. Znači, nikakav prijelaz nisu osjetili. A kad sam se trebala slikat za Playboy, odmah sam se pohvala mami i tadašnjem dečku. On mi je rekao, joj, molim te, netko te sprda, još ćeš umisliti da si lijepa ili zgodna. A stara mi nije vjerovala. Zato što sam ja u biti, kako da kažem, nisam ženstvena, nisam nježna, nisam u stvarnom životu nisam elegantna, znaš, više sam celjanka. Ne znam kako da to... Da, lijepa, dobro si. I onda mi zbog toga nije vjerovala, stvarno mislila da se sprdam. Da, prijatelji to, mislim, ne znam sad koliko... Pa, svi su mi čestitali, ja sam s Primoštena, to je jako malo mjesto, tamo su mi skoro svi rod. Da. I svi su mi praktički čestitali zato što sam imala muda, mislim, ko se sa svojim imenom, sa svojim licem skine gol, pokaže guzicu na naslonici od hrvatskog Playboya. Pa to nije mala stvar, Da, a dobro, ajde, bitno je da imaš podršku, da nije Da, apsolutno, od samog početka. Imam podršku,
u smislu radi šta hoćeš, boli me briga. Ako se sramotiš, sebe sramotiš, to pričamo o roditeljima. Da. Ali da bi moje staroj više pasalo da sam ja u nekoj galeriji, u muzeju, da radim, naravno. Da. Da ne misliš da mi jedemo kokice, gledamo moje filmiće skupa. Da, Nismo na toj razini. A dobro, znači, osim tog OnlyFansa ti si aktivna i na ovim, kako bi rekao, civilnim mrežama, tipa Instagram, TikTok, Facebook. Kak je tam? Tam isto slike objavljuješ, moraš paziti, jel malo, ne smiješ pretjerivati u ovim slikama koje idu van. Točno. Ali jel imaš i tamo fanova koji traže nešto ili je tamo ništa specijalno? Baš šta oni traže. On bi isto najrađe da ja tamo stavljam golotinju, to besplatno. Ali to se ne smije, tim društvenim mrežama tam, da. Ne smije se, ali mislim da bi dobro i ne bi došla kao promocija da se, ne znam, u kupaćem kostimu, tajvicama, slikam i zalijepim. Pa onda malo ne spavaš, cijelo vrijeme gledaš onaj status, jer ti je ubrisan profil, jer ti u crvenom, jer dobija restrikcije, ne stavljam. Ali dobro, za to ne bi smjela, za tangice, ili? Da. I za to? Nisi čitao uvjete rada? Ne, nisam to. Imamo posebne uvjete rada, mi kreatori u Europi za Instagram. Ozbiljno, nisam to znao da i to banaju. Da. Pa dobro. A reci mi, jel surađuješ s nekim, kak bi ti rekao to, brendovima, fotografima ili časopisima van ovog svijeta ili ne? Prije sam jako da li radiš tipa reklame za nešto ili to ne? Radim, da, ali kao da kažem, to prihvaća samo ono što ima smisla za moje pratitelje. Znači, jako puno mi se nude stvari. Znači, neću promovirati kavu, što ne pijem kavu. Neću promovirati, ne znam, one pilule za mršavljenje, prvo i to se kosi sa pravilima Instagrama. Znači, neću tako te neke gluposti, ako mi netko nudi, ne znam, suradnju za cipele, najlonke, odjeću, donje, rubljan, apsolutno. Znači, ne želim svojim ljudima forsirati nešto u šta ni sama ne vjerujemo. Da. A s tim tipa nema više neki časopis ko Playboy ili oni još postoje, ja nemam pojma. Postoje skoro svi u digitalnim izdanjima. Znači, prije sam baš imala jako puno suradnja kad govorim prije, to je stvarno davno, ne znam, prije 10-15 godina sam snimala sa jako puno fotografa, ali tada je cenzura, barem u Europi, bila manja nego sada. Ti si se mogao u donjem rublju slikati i objavljivati to i po društvenim mrežama. Da, sad više moraš paziti točno šta ćeš da te ne skinu profil. Jel? Ove godine, nisam se pohvalila, ove godine sam završila u američkom Maximu. Da? Viš, to je... Da, to mi je bilo, znači kad sam imala, ne znam, 17, to mi je bio cilj slikati se za Playboy, slikati se za Maxim. Pa eto, sad si ga ispunila. Da. Pa super. Sve ček. Znači, da nastavimo gdje smo stali ovoga. Imaš li ti još neki biznis, projekt ili plan za pokretanje vlastitog nekog još brenda? Ajmo reći. Za sada ne. Za sada baš ništa? Znači, nemam uopće slobodnog vremena. Znači, radim samo svaki dan, cijeli dan i cijelu noć do 5 ujutro video pozive, šta mi stvarno uzima 90% vremena. I ostalo, naravno, ta snimanja. Ali imaš neke planove možda za budućnost? Da. Da ostvoriš nešto. Mirovinu za godinu, dvije. Pa dobro, ako možeš, zašto ne? Da pače. Definitivno bi umirovila se što se tiče odgovaranja na poruke i komentare, ali bi ostala i radila snimanja, jer obožavam taj dio posla. A dobro, kad smo već kod toga, gdje se vidiš tipa za 3 do 5 godina? Hoćeš biti još uvijek u toj industriji OnlyFansa ili misliš ne znam? Ako ili imaš neke druge ambicije? Sve ovako kako je, ako se ne promijene neki zakoni, ako ne nametnu neku konkretniju cenzuru, znaš, svašta se može desiti. Nikad ne znaš, ratovi muslimani preuzmu i kažu moraš staviti burku. Naravno da neću više raditi na OnlyFansu. Ali bi voljela nastaviti sa fotkanjima za društvene mreže i za OnlyFans. Mm-hmm. Ali ne bi voljela do, ne znam, 50. godine svaki dan tipkati i odgovarati na poruke tisućama ljudi. To mi baš oduzima svo vrijeme i ti video pozivi voljela bih malo smanjiti. Čisto da imam malo života. Pa da, malo. Ne bi bilo loše.
A rekla si, znači nemaš apsolutno ništa van ovoga OnlyFansa, jel? Van OnlyFansa i društvenih mreža. A dobro. A jel imaš tipa neki trenutak u toj karijeri na OnlyFansu na koji si posebno ponosna? Tipa, Na doba neki vidi. korone. Pa dobro, šta, nije ni to loše. A ovak neki... Sjetila sam se svih oni koji su rekli kako sam ružna i da sam umislila sam dobra riba i to je. Za jednu ružnu žensku nije loše. Da. A šta bi ti ovako iskusna OnlyFans kreatorica poručila nekim mladim djevojkama koje bi možda se htjela okušati u tom svijetu? Da li se to isplati i kako krenuti? Može se isplatiti ako će biti jako uporne, ako će se oglušiti na koje kakve kritike, ako će znači imati svoj fokus na tome da stvarno rade, a ne da prvi put kada im, ne znam, baka kaže da ih se srami ili nešto da odustanu. Zato što ovo stvarno traje jako puno fokusa, truda, živaca i da zaborave onu priču samo zato što su lijepe, mlade i gole, da će im sad svi davati novce. Znači ti moraš stvoriti sadržaj, to traje, moraš ga uploadati, moraš ga poslati svim tim ljudima, moraš odgovoriti da oni uopće znaju da postoji taj sadržaj, šta je na to, svačaš. Pa da, pa nije to lako, jasno. Videa, moraš staviti to, moraš... Pa je, većina misli, znaš da je to samo otvoriti akaunt na OnlyFansu i krenuti sa slikanjem, ako imaš dobro tijelo, ništa. Ako ćete naći na OnlyFansu, pa moraš prvo izgraditi svoju, znači, mislim, kako da kažem, moraš imati jak Instagram ili Facebook ili TikTok, moraš godinama doslovno skupljati tisuće i tisuće ljudi da ti prvo dođu tamo, da bi se od toga jedan mali postotak uopće prebacio na plaćen sadržaj. Nije to baš preko noći, a nažalost dosta cura to tako nekako da, tako vidi i gledaju, da. A kako se, na primjer, nosiš sa negativnim komentarima i tim hejterima? Mislim, sve sam čula, sve je na meni ružno, svjesna sam toga, odvratna sam, grozna sam i kao karakter i sve. Mislim, svjesna sam apsolutno svega, kao da kažem, nema toga što nisu iskomentirali negativno. Ne dira me. Otupila sam. Mislim, pa dobro, ako se već tak dugo, nije ni čudno. Mislim da u biti čak i na samom početku, kad sam se počela suočavati, da sam jednostavno previše bila uživljena u ta fotkanja. Pričam prije 15 godina kad sam se tek fotkala tipa za Facebook. Da mi je to bilo prezabavno da bi me netko ko mi kaže joj ružna si, šta radiš, Ma da, pa da bi me pokolebao. To nema smisla nikako. Dobro, a reci mi, jesu ti, na primjer, na početcima bili izazovi ti financije i kako si u početku s tim baratala za te sve stvari? Ne, naravno nije se ništa plaćalo. Znači, tu i tamo bi neko fotkanje bilo plaćeno, tipa ako ideš se fotka za časopis ili ne znam za neku art galeriju, ali većina toga se nije plaćala i to je bilo, mislim, meni je bilo grozno sad kad se sjetim. Mene su ljudi kritizirali, imala sam jedne štikle. Imala sam, ne znam, 3-4 kompletića, kupila sam čoveče, ne znam, za 100 eura, kompletić, grudnja, gačice, normalno ću ga se 5 puta fotkati u tome, Pa znaš, možeš kupiti nešto takvo jedan put u 2 mjeseca. Odakle sad, Bože moj, imam toliko, tad sam mogla samo sanjati o tom. Bilo je to baš da, pa dobro, uporna si bila i eto, sad si tu gdje si, to je to. Ali druge cure, ne kažem da nisam bila nešto ekstra siromašna. I druge cure nisu imale kolekciju od 200 štikli doma. Tada je bilo normalno da imaš jedne štikle, jedne balerinke i tenisice. Kužiš, to je baš bilo drugačije neko vrijeme. Da. A dobro, kad stalno spominješ te druge cure, daj mi reći koja ti je neka najdrža suradnja s tim curkama. Pa ima tih nekoliko cura s kojima stalno surađujem. Zato što su normalne, drage, pojave se, znam da će se odraditi kak spada, da ćemo svi biti zadovoljni. U prvom redu to su Martina, Natali, naravno Karimovićka, sa kojom već, ne znam, 6 godina, možda i 7 surađujem. Ona mi je jako puno pomogla kad sam počela baš pornografiju snimati sa savjetima kako i ko drži kameru i to.
A da, želim se zahvaliti na tome. Obavezno, Josip, pa će svakako i doći ubrzo, to je jasno. I sve ostalo te ćemo pozvati koje si ti preporučila, da pači. I naravno Marija Zadravec mi je okej, zato što, gle, sa njom sam radila možda samo 3 snimanja, ja mislim, ali svejedno, znači ne mogu reći ništa negativno za tu curu. A od ovih stranih, gle, Ružica mi je super, ali mora se uzeti u obzir da ne mogu sa njom toliko često snimati, jer Nije mislim dobro. ona je iz Beograda, znaš, nije to tako Da. samo. Nije lagano, kužim. Da. A ove negativna iskustva radije da preskočimo. O, dobro, to ćemo preskočiti. A koliko je, na primjer, bitno da znaš tipa marketing u tom biznisu, pa ono, daj mi to malo piši. Koliko je bitno da poznaješ taj cijeli marketing i psihologiju tvojih pretplatnika, da znaš točno što žele. Općeniti marketing i što bi se klikalo i što bi se dijelilo i po medijima i dalje, razumijem, ali ne volim ići u tom smjeru da provociram, da pošto poto neku aferu napravim, nešto šta će grunuti, da lažem ljude i tako to. Ne volim taj dio, ne idem na taj način, ali da svoje pratitelje non stop pitam šta žele i nikako iznenađenje da onda naravno pogodim kada objavim sadržaj da su oni u 90% slučajeva zadovoljni. Kužiš? Ako me stalno forsiraju objavi fotografije u lateksu, pa ne mogu godinu dana da uopće ne objavim takav sadržaj. Jasno. A tipa prije tih snimanja, ali imaš neke svoje rituale? Glazba, nešto? Nemam vremena, znači to ti izgleda ovako, znači tipkan, odradim video poziv, ajme meni samo da se sad niko ne javi. Doslovno, brzo idem, snimam i tako i moliš Boga da te se ne prekine baš 100 puta, nego možda samo 10. Kužim. A je li ti bitno da su ti tvoji sadržaji prije estetski, da je to sve fino ili to spontano radiš? Kako to misliš? Mora biti estetski fino. Znači da si sva zrihtana baš tip top kak si ti zamislila ili se spontano obučeš? O čemu pričaš? O društvenim mrežama? O OnlyFansu. O OnlyFansu? Da. Znači moj OnlyFans većina ljudi preferira da sam spontana, bez šminke i to, tako da im dosta takvog sadržaja dajem. Ali za društvene mreže ne, to mora biti Pa to. To kažem ti, to se zoomira, to se... To se jako iskritizira. I onda objavim fotografiju i nemam pojma, 2000 lajkova, svi super jedna osoba napiše, tu si ružno ispala. Jesam rekla da nisam smjela objaviti. Jasno je to. A reci mi, ko je najteži, na primjer, dio ovog posla koji ljudi izvana ne vide, na primjer? Psihički aspekt, ponavljanje. Da. Općenito jako puno ti vremena oduzima, tako da ne pretjerujem kad kažem da nemam život. Užiš? Ne možeš jesti kad hoćeš, kad je hrana spremljena, kad je topla, jedeš kada nemaš poziv tipkanje, ne možeš ići na WC kad hoćeš, trpiš dok je neka pauza ili 5 ujutro kada se gasi sve, kad je završe, jel kužiš? Ne možeš ići se prošetati negdje zato što u tih sat vremena dok te nema, ljudi će svejedno tipkati i ti ćeš morati kad se vratiš, ali za besplatno odgovarati svejedno. Radit ćeš posao za besplatno, a htjeli su uplatiti i onda ćeš samo čitati, on di si, zašto te nema, rekla si da radi svaki dan. Da, kužim, da. Da, taj dio je dosta težak, psihički. Pa vjerujem, da. Zato i kažem, godinu, 2 možda mirovina. Pa šta da ne? Biću samo kao influencerica. To je moderno danas, zašto da ne? Da. A kako biraš lokacije gdje snimaš i rekvizite koje koristiš? I da li to mijenjaš često, lokacije snimanja ili uvijek u nekom, ne znam, kućnom ambijentu ili... Ja imam socijalnu anksioznost, generalnu anksioznost i agorofobiju, tako da ja snimam u sigurnosti svoje kuće. Ili sad u studiju koji sam napravila. Eto. Ali da, prije sam se jako znala forsirati da idem negdje jer htjela biti, ne znam, na Zrinjevcu se potkat, pričamo o upućenoj normalnoj fotografiji. Da. Ali, znači, ne mogu, ja ti dođem tamo, vidim tamo neki ljudi
ono, šeću, ja dođem i kao, ok, slika me, Mm. napravimo 2 fotke, kao dobro, idemo doma, ono. Znači ne mogu, jednostavno, nemam hrabrosti za to. Da, kužim. A tjedno, na primjer, koliko potrošiš vremena na svo to snimanje? Svaki dan potrošim, pa sigurno recimo 3 sata na sadržaj, pričamo o sadržaju koji se plaća, custom, Da. bez šminke i to. To je ovo što su oni naručili. Ali ako ja baš snimam za društvene, sve ovo što sam ti nabrajala, ajmo reći 2 puta tjedno, ovisi koliko kompletića, 3-4 recimo u prosjeku, pa možda ako je bez prekidanja 2 sata, možda 5 sati ako radim i video pozive dok to pokušavam odraditi. Da. A dobro, da. A daj mi reci, jel postoji neki mit o OnlyFansu koji bi ti volila razbiti zauvijek? Da više ne postoji? Da je to lagan posao. Eto. Da je to lagan Pa dobro, posao, da su to laki novci. Da. Klasika, pa to ljudi svi Mislim da su to brzi novci. Oni su Ako lagani. si se već ufurao u posao i znaš što radi. Ali definitivno ne mogu reći da su to laki novci. Da. Kažem, to je ta predrasuda što imaju te mlade cure, one gledaju sad mene i misle da sam 5 puta ljepša, 5 puta bi više zarađivala. Da vidimo koliko ćeš uopće, ćeš još nakon mjesec dana biti tu. Kužiš, hoćeš uopće pokušavati, zato što je stvarno teško. Mislim, ne žele nekoga prestrašiti da odustane. Ako žele, naravno, svaka čast, znaš, to već puno govori o tvom karakteru, da pokušavaš napraviti nešto što gotovo cijela okolina onako gleda kao tabu. Sve ne. Pa da. Opet govori malo o tom karakteru, da imaš nekih muda i... To sigurno. Neki bi rekli da si vjerojatno problematična ličnost, ali ja to gledam nekako na pozitivan. Znači, ako nešto hoćeš, nemoj da te drugi... Pa normalno. Jel da? Pa 100% se slažem. A koja je razlika između privatne Ene i poslovne Ene? Ogromno. Reci nam nešto. Ba meni ovaj moj posao baš zato zabavan, zato što to je cijelo vrijeme kao neki moj performans, kao nešto što uopće ne postoji. Ja sam sad tamo neka sex simbol, elegantna, ženstvena, joj vidi me, znaš, neke štiklice i to. U stvarnom svijetu, znači, ili sam bosa u čarapama, u tenisicama, kakve štikle, to samo stoji, znaš, za snimanja, ništa šminka, znaš, potpuno jedna velika krajnost. I kažem, baš zbog toga, vjerovatno, sam i toliko dugo zabavljena sa svojim poslom. Užiš sa svim tim snimanjima. Pa vjerujem, da. Pa sigurno to utječe ovoga. A jel imaš neke možda uzore među tim kreatorima? Imam. Reci nam. Imam ogroman problem. Ali ja shvaćam da je to moj problem. Ja ti tu, znači, u maloj Hrvatskoj, s svojim malim mobitelom i sa svojim skromnom rasvjetom i svašta nešto, ja ti gledam tipa Vogue, ja ti gledam, ne znam, američki Playboy, gdje su fotografi sa 7 asistenata, sa $100,000 skupom opremom, onako, ja hoću takve fotke. Kužiš? Da, imam ogroman problem u glavi sa tim. Jer, kažem, ne gledam neku Njemicu koja sama doma se snima, samu sebe, nego baš gledam najbolje. I nikad nisam zadovoljna. Nikad i znam da nikad neću postići taj neki moj ideal kako hoću da fotografija izgleda. Ba da. Radi li ti stvaranje tog sadržaja ponekad pritisak na privatni život ili ne? Moj privatan život je praktički onako jako se prožeo sa mojim poslom. Od doma radim cijelo vrijeme, pa kako da kažem, kad je mala neka rupica, počne spremati ručak, pa odradim poziv, pa nastavim ručak. Ja me kužiš, sve to nekako skupa se onako saželo. Ne mogu odvojiti, jednostavno mi je problem. Pa dobro, da, ako je sve doma, onda je to jasno šta mislim. Nekad nema ljudi, znaš, tipa kad ne dobivaju plaće neke dane ili je kraj mjeseca, nema toliko ni poziva, niti zahtjeva za tim kasnim sadržajem i onda mogu, znam planirati,
Na primjer, 4 kombinacije bez problema mogu taj dan odraditi, ali čovječe, ako ja imam 70 poziva dnevno, da je samo po 5 minuta svaki, znači, kad da šta Da. stigne. Da, nema šans. Ne A- jedeš ni čokolino taj dan. Da. Ja volim isto čokolinu, by the way. A jel bi se ikad okušala da budeš možda mentor nekim mladim curama? Bila sam, radila sam na taj način Dobro. I to? 2 Kak godine je to? otprilike. Nije A, dobro završilo ili? Odlično, Je? još Super. nije završilo i Ajde, nadam se da super. neće. Ne mogu reći mentora, ali od početka sam bila sa njima i mislim to kasnije one su sve preuzele same, naravno i tu ja sam samo bila tu da im pokažem kako. Još uvijek imamo suradnje i mogu reći baš sam zadovoljna i kako njima ide. Da. A, na primjer, kako vidiš budućnost ove industrije? Jel misliš da će to još rast ili će ostati ovak ili će past? Da bi, ako ne dođe do neke nametnute cenzure, Mhm. šta vidimo da se malo pomalo dešava na društvenim mrežama. Mislim da neće nikad nestati, nadam se. Nadam se. Zato što imam taj osjećaj da ta pornografija i ne znam, farmaceutska industrija i ove, kako se zovu, ukapanja, pokopite. Mislim da to nekako nikad ne propada, zar ne? Ne bi trebalo, da, nikad, baš nikad, da. nekako. Uvijek mislim, kako spriječiti ljude da... Je. A ti pa šta bi se desilo da sutra zatvore OnlyFans? I te sve duše, šta bi ti Pa radila? započet lijepo bi ovako, 2-3 sata bi gledala u plafon, odmarala, bilo bi mi super. I onda bi mi se mozak uključio jer ja ne mogu mirovati. I samo bi počela kalkulirati gdje, šta, kako da pronađem nešto, kako da se snađem, šta da pokrenem, šta da napravim. Ja nisam osoba koja može, ne znam, ležati na plaži i uživati. Ja moram imati svrhu, inače ne znam šta bi se desilo. Ja moram uvijek biti korisna. Pa jasno, pa izgorila bi doma, da, moraš nešto. Ali snašla bi se ti, ja vjerujem, bez problema. Jel ima nešto što bi voljela da publika zna o tebi, a da im nikad do sad nisi rekla? Baš da im nikad nisam rekla, nemam pojma. Voljela bi da znaju da ne radim nikakva nalaženja, šta im govorim svaki dan 500 puta, ali da zapamte to. Da me to više nikad ne pitaju, da shvate. Da, kužim. Ja znam dobro kuhati. Jer mi stalno pišu da ne znam ni 2 jaja ispeći, ne znam odakle. Ta predrasuda. Da. A da bi bilo bolje za mene da ne znam. A daj mi još reci koliko u biti ti tvoji pratitelji i pretplatnici utječu na te tvoje odluke? I kako tu pokušavaš balans održati? Ono kako ćeš snimiti nešto? Puno, jel? Utječu, baš puno, da. Kao da kažem, nije da ja sad obožavam nositi lateks. Mislim, teško ga je nauči, vruće preko ljeta, u njemu Isuse Bože. Sigurno. Tako da ne mogu reći da stalno radim sadržaj u kojemu ja uživam, ali mislim, nešto se mora, to mi je posao, ne možeš to gledati samo kao moja uživancija, moj hobi i to. Mislim, to je posao, moraš odraditi neke stvari koje ti se ne rade. Ili, Isuse Bože, kad mi naruče, ne znam, pol sata, 45 minuta dug video. Znaš o čemu priča, skakanje. Znaš šta je to? Znači, to je teretana. To je teretana 45 minuta. Znači, preznojim se, umrem tamo. Ne volim, naravno, ali odradim. Ali konkretno, šta kažem, ta snimanja, fotkanja, to stvarno volim. Super. Sad, mislim da smo prošli sve, a? Ili ima još nešto da smo preskočili u tom svijetu? Mislim da nismo ništa. Je tebe nešto konkretno zanima? Pa mene iskreno ne. Ja sam pogledao neke tvoje videe. Meni su svi super. Neke nove ili stare? Pa to su neki stari koje imaš na internetu. Mislim, sve slike tvoje, ti si mi skroz fotogenična, tako da mi je to super. Vidio sam i neke ove porno uratke i to mi je okej. Jer stari su rađeni sa puno slabijom kvalitetom, zato što tada se nije moglo veće kvalitete na OnlyFansu objavljivati. Nisam baš ponosna na... Kad vidim da nije ni izoštrano kako spada i to nije mi. Ja baš volim. Ne, ali dobro, ovo što se mene tiče, to je super. Nemam zamjerke. Znaš šta, sad ćemo još samo kratko
Nećemo puno, možda 2-3 pitanja. Nije ih došlo ni previše, došlo ih je sigurno prek 10, ali 2-3 pitanja ćemo neka pročitati od ovih naših dragih gledatelja koji nas ne vređaju, nego nas podržavaju. Ma daj. To ti nekako ne vjerujem. Ima. Su rekli da sam sotona. Neće tebe, ne brini. Ima jedno pitanje, Trula Jabuka. Smatra li da OnlyFans kreatorice mogu u budućnosti osigurati svojoj djeci miran i pristojan život bez da im se izruguje i tome slično? Mislim da nitko nije cijepljen protiv toga. Mogu ja biti zaposlena u Konzumu i ne isticati se po apsolutno ničemu, a moje dijete da netko zlostavlja ili ga sprda zato što ima klempave uši. Mislim, Da. kako mogu utjecati na to? Pa Sad, mislim, hoće li netko biti toliko bezobrazan od roditelja i toj djeci napuniti glavu, ta ženska, njegova mama se slika gola, ne znam, budi zločest prema njemu. To je druga stvar, to nije problem djeteta, to je problem roditelja. to je problem roditelja. Kužiš, ali opet nešto na što kako ja mogu utjecati na to? Mislim da... A ne možeš, da. U današnjem svijetu. Znaš, gledam na teško. to da brinem se oko onoga na šta mogu ja osobno ili da napravim kak spada ili da ne napravim nešto krivo, da ne udarim svoje dijete, da ne vrištim na njega osim ako trči prema cesti ili ne znam, prema pečnici i takve stvari. Mislim u tome da mogu kontrolirati da budem besprijekorna mama, a sad da li će neki susjed napuniti nekom njegovom vršnjaku u glavi i ona je grozna mama zato što ima silikone i golu sliku. negdje nekad vidio. Da, ma kuži. Pa da. Sad imamo, draga Ena, kako ti je Playboy promijenio život i da li čitaš komentare? Kiss. Čitam sve komentare od svih. Da li imaš interakcije s publikom? Apsolutno. Sve, imam interakciju i sa ovima koji me vrijeđaju. Da ne mislite da ih samo blokiramo, brišemo, sve pročitam. I pod vrijeđanje ne mislim tipa da mi sad neko kaže kao dobronamjeran savjet, napravi to i to, nemoj ovo i ono, nego mislim tipa droljo, ružna si ovo ono. Čak i sa takvima imam interakciju, nije samo odmah blok i brisanje. Šta je bilo prvi dio pitanja? Prvi dio pitanja je bio za Playboy. Aha, kako mi je promijenio život. Će možda čudno zvučati, ali u tom periodu kada je taj službeni fotograf od hrvatskog Playboya me pitao da li bi se fotkala za Playboy, i dok su napravljene te fotke i dok su odobrene i zapravo objavljene prošle 6 mjeseci otprilike, ja sam u tih 6 mjeseci se već slikala sa jako puno drugih fotografa i za neke druge časopise. I kao da kažem, na društvenim mrežama sam već bila ljudima poznata po erotici. Da. Tako da mi Playboy nije bio neki opet nije bilo kad je izašao, pričam kad je izašao, nekad su me pitali. Nije bio tako šok efekt na publiku. Ali nije mi sad, nisam dobila neke ugovore sa nekim velikim brendovima zbog Playboya. Danas bi sigurno i dobila. U današnje vrijeme. Misliš da bi ili ne? Ja mislim da bi. Danas je to malo... To se mic po mic, kak bi rekao, otvara taj svijet erotike. Prije je to bilo još zatvorenije nek danas. Danas je malo to sve dostupnije više, pa mislim da bi ti čak i bolje bilo. Ne znam, ja sam ti par godina kasnije sam ti onda snimala još za druge Playboye. U biti 2 puta sam snimala za hrvatsko izdanje. Slovensko, talijansko, južnoafričko, portugalsko. Kroz godine. Tako da ljudima je nekako bilo, ona je Playboy model. Znaš, nekako im nije to više bilo ništa šokantno. Da, postane normalno. Da. Dođe pod normalno. Dobro, i još ćemo, jedno Prvi put kad si postala video na OnlyFans, kako si se osjećala? Pričamo o pornografskom pretpostavljanju. Nećemo sigurno. Joj, nisam disala. Mislila sam da sam baš jako pogriješila i
i da će me vrijeđati zato što to nije sadržaj koji su očekivali od mene, jer ja sam uvijek propagirala kao umjetnost, glamur, buduar, znaš, ono, nekakav art, erotiku. Da. Nisam se nikad vidjela u ginekologiji. I meni je bila velika razlika, ali nisam stvarno dobila nikakva vrijeđanja, nikakve negativne komentare, samo sam dobila puno zahtjeva da snimam duža videa, bolje Da. više akcije, da to traje. A ja bi te još pitao, zašto misliš da ljudi toliko hejtaju? Ko, na društvenim mrežama? Da, ili? na društvenim mrežama, na primjer. Pa ima puno različitih odgovora na to. Mislim da me žene većinom hejtaju zato što smatraju da one izgledaju puno bolje i da one zavrijeđuju možda te novce ili ne znam, više pratitelja od mene. Shvaćaš, mislim da je u tome jedna strana, a druga strana mislim da muškarci su možda ljubomorni jer smatraju da žena lakše i brže može doći do novaca nego muškarci, da se oni moraju fizički napatiti više, možda je u tome stvar. I mislim da je općenito puno ljudi, poput muslimana ili ortodoksnih kršćana, misle da je to doslovno grijeh. Da. A vjerojatno, da. Ali dobro, šta da se radi. I nešto za kraj, ja ću te još pitat što bi Ena danas poručila Eni koja je tek razmišljala o ulasku u OnlyFans. Samo radi sve apsolutno kako si napravila i bol te briga. Znači doslovno svaki korak mic po mic. Da. A dobro, šta mislim... Ok, nemam pojma, to je to, jel završili smo, nemamo više, sve smo prošli, sve ste čuli, dragi bludnici i bludnice, bilo nam je drago idući gost će nam opet biti super zanimljiv, nemojte brinut, zahvalit ćemo koji obično našim sponzorima, Svemir Light, link će vam biti dole u opisu videa ako trebate ove cool reklamice, normalno Enine društvene mrežice ćemo isto staviti dole da sve možete pogledati, popratiti. To je to. Ena, tebi hvala i svako dobro ti želim dalje da budeš najbolja i najveća. I to je to. Do iduće epizode uživajte. Hvala.